Estás cansada de secarte tu cabello, duras media hora y sabes que tu cabello se daña tanto tiempo con calor. Si no sabes, te invito a probar esta nueva tecnología que tu cabello se seca en pocos minutos sin tanto calor en tu cabello, que sabes que eso te daña tu cabello. Miren cómo viene esto. Esto viene así. Miren. Las instrucciones y miren cómo viene esta belleza. Viene así, miren, es magnético. ¿Cuál sería los beneficios de este producto? Miren, primero, este es súper liviano. Estos, los antiguos, pesan demasiado. Y este producto te va a secar en cuestiones de minutos, así no tenemos tanto contacto con el calor. Ustedes saben que el calor daña nuestro cabello y también disminuye el frizz. Son las 6:29, comenzamos ya. Mire, a las 6:32, listo esto. Mi pelo totalmente secado. ¿Qué opinan? En 4 minutos sequé mi cabello. Me parece que está excelente este producto, así tu cabello tampoco se daña tanto con el calor. Así que ahí abajito les dejo el link por si están interesadas de comprar esta maravilla.